БисмиллахӀ, вассалату вассаламу Ӏала расулиллахӀ, ва баӀд. Таханлерчу дийнахь вай махкахь хӀоьттина долу хьал чӀогӀа тиша ду, зуламе ду, бохаме ду. Иштта хилар бахьана хӀун ду аьлча, дуьххьара а, шозлагӀа а тӀом чубеанчу хенахь вай махка, вай я АллахӀан дуьхьа чувеана волу мостагӀа вуха а тухуш, АллахӀан дош дӀа а хӀотта, шарӀ дӀа а хӀотта, цуьнца даха а, шадолу хӀума цуьнца а дуьсуш хилархьама арадевллера. Амма чувеана волу мостагӀчунна дуьххьарлера тӀамехь, шолгӀа тӀамехь, цунна дуьхьал тӀом бечу меттана, цунна дуьхьал ша летачу меттана, моли а цунна гӀортал а хилла, шен къомах болу нах, бусалба нах байа а бойуш, таханлерчу дийнахь догӀуш ду. Эрчадалар бен кхетта волуш а дац хьал. Цу кепара тӀаьххьара, цкъа дуьххьара цу чувеана волчу мостагӀчунна мотт бетташ дӀабийлабелира уьш къайлаха. Юханехьа, тӀаьххьара таханлерчу дийнахь ша мила ву хоуьйтуш, ша гайта а гойтуш, эхь ца хеташ, бусалбанал лар ца дарра дуьйцур дац вай, аттал шен нохчалла а лар ца деш, гӀиллакхах а боьхна, Ӏадатах а боьхна, таханлерчу дийнахь гӀаж еш, ток еш, нах инзаре чӀогӀа хьийзош бу. Юханехьа шаьш нах хьийзийча, шайна дуьхьал цхьаъ вала ма ваьллина, цо шайна товш доцург цхьаъ дан ма дина, цара иза кхечарна тӀе а тотту, хӀара шу стаг бехке вара, иштта-м, вуьшта-м олий, я хьехам беш болу нах, нахана кочабоьлхий, церан хьийзабо цара. И стаг-м ша цара хьала а ваха а воьду. Амма бехк церан бу, цунна бац. Таханлерчу дийнахь цара шайн бенашкахь, шайн белхан метташкахь инзаре дукха чубоьхкина хьийзош нах бу. Таханлерчу дийнахь махкахь цхьаллиг жима стаг вац цу Ӏедало, цу махкахь долчу хьийза ца вина. ТӀаккха меттаза хӀума ца, кийрахь дог долчунна дог ца дохош, новкъа доуьйтур доцуш, хӀума алаза цигахь цхьа а висна а вац. Таханлерчу дийнахь нехан алапана тӀера тӀехь соьмаш сетош, кегий нах цхьа а бехк, гунахь доцуш, хьо хьоьгахь хӀара дац, и дац аьлла, дерг доцу бахьанаш а лоьхуш, нах дӀа а сецош, ахчанаш а дохуш, дӀа а хоьцуш, уьш сийсаз беш, царна меттаза хӀумаш а дуьйцуш хуьлу. Шеко яц тӀаккха цо шен ка ма яьллина, масала, цхьаъ до, хӀуъу дой, цхьа юханехь иза цхьаьна бехк бевлла. Цу махкахь хуьлуш долу муьлххачу хӀуманна бехке, и махкахь долуш ша Ӏедал бен кхин цхьаллиг цхьаъ а вац, и бен кхин цхьаллиг цхьаъ а вац. Цундела цхьамма цхьа хӀума дича, цхьаллиг цхьанна тӀе ма тетта и бехк. И бехк шу шай бу, хӀунда аьлча къам хьийзош дерш шу бу. Чувеана волу мостагӀчунна тӀе а хӀоьттина, цунна гӀо а деш, цундела бехк шу хиларх терра, бехк шу хиларх терра жоп шоьгара ду АллахӀна хьалха. Шеко йоцуш, таханлерчу дийнахь царна дуьхьал, чувеана волу мостагӀчунна дуьхьал ваьлча, дуьхьал ваьллачунна гӀо дечу меттана цунна мотт бетташ, массо а агӀора и вуьш, и хьийзош лелла ду шу таханлера биса кхаччалц. Амма царна дуьхьал хилларш байъина берш, шайн къомах берш, бусалба берш, кхидӀа берш, таханлерчу дийнахь шарӀ дӀа а даьккхина, и керстанехан и хьукам дӀахӀоттош ду шу. Цундела цу махкахь хӀума хьама хӀуъ дича, бехк шу бу, кхин цхьаллиг цхьанна. Ма-аллара, «وهم بدؤوكم أول مرة», аьлча дуьххьара тхо дайа дӀадуьйладелларш шу ду. Тхан нохчашца цхьа хӀума а дацара тхо дуьххьара дӀадуьйлалучу хенахь. И дуьххьара и хӀума дӀадолийнарг шу ду, и питана дӀадолийнарг шу ду, мотт бетташ, нах бойуш, нах хьийзош, таханлерчу дийнахь 25 шаре кхаччалц нах, къам хьийзош дерш шу ду. Цхьа а шеко яц, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи. Со дийна мел ву, ас АллахӀ Дела воцчуьнга ма кхайкха эр ма ду. АллахӀ Дела воцчунна тӀе ма товжа эр ма ду. АллахӀ Дела воцчуьнга ма деха эр ма ду. Зерашка ма эхь эр ма ду. Иза Делаца накъост ма ду, вар ма ду. Хьаже ма кхайкха, таде ма кхайкха, Ӏовде ма кхайкха, Ӏеле ма кхайкха, докке ма кхайкха эр ма ду. Иза АллахӀца накъост ма ду, вар ма ду. Иштта ас эр ма ду, даиман со дийна мел ву. Зерашка ма эхь, иза Делаца накъост вар ду шуна. Ширк ду шуна иза. Харжамашка ма гӀо, иза Делаца накъост вар ду шуна. Керстанех кхеле ма гӀо, иза Делаца кастналдар ду шуна. Иза Делаца накъост вар ду шуна. Со дийна мел ву, ас и эр ма ду. ХӀунда аьлча иза бакъдерг ду, и суна девзина бакъдерг ду, и суна хууш бакъдерг ду, и дӀа аьлла вай даллалц цу тӀехь чекхдевр долуш ду. Цундела, ша верг вийчи, ша верг ваьккхичи, АллахӀ цхьаъ вар тӀехь, и АллахӀ цхьаъ вар дӀадийцар тӀехь чекхдевр долуш ма ду вай. Цундела хӀора дешна волу стаг иштта хила везаш ма ву. АллахӀ Дела воцчуьнга ма кхайкха, ма деха, АллахӀ Дела воцчунна тӀе ма товш, керста нахана балха ма гӀо, иза Делаца керстанал дар ду. Цундела чу веана волу мостагӀчунна дуьхьал вала везаш ву, чу веана волчу мостагӀчунна дуьхьал ца валахь, амма цунна балха ваха мегар дац, иза Делаца керстанал дар ду хьуна, иза муртадал ду хьуна, иза бусалба ца хилар ду хьуна. Цундела нагахь санна хьо керста нахана балха вахана валахь, ахь мел чӀогӀа ламаз дичи, марха кхаьбчи, хьо хьайсара цӀа а ца вогӀуш, цигахь хьо го туьйсуш, тӀавафаш деш валахь, хьо бусалба вац хьуна. Хиллачо тоба де. Шеко йоцуш Къуръан дуьззина ду вай, и хӀуманна тӀехь иштта хилар, шу харц хилар. Цундела чу веана волу мостагӀчунна дуьхьал ца валахь, чу веана волу мостагӀчунна балха ма гӀо. Хьайн къам, бусалба нах хьийза ма бе, ма байа. Уьш а дӀа а кхоьхьуш, цаьргара соьмаш ма еха. Иза, валлахӀи, дуьтур ма дац АллахӀ Дала. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار, боху Дала. Хьуна ма моттийла ша гӀопал ву цу наха, бусалба нахана тӀехь деш долу зуламах. Ша гӀопал вац, шена гуш ду, хезаш ду, хууш ду, боху Дала. Дала жоп лур ду шуьгара. Аша таханлерчу дийнахь хьанна а тӀе бехкаш дац, тоьттур бу, хӀара бехке ву, и бехке ву. Шуна цу нохчашна чӀир йоькху, масала, цхьамма схьа дича чӀир йоькху олу аша, махках ваккха олу аша. Хьовсийша, 500 шо ду вай цу керста наха дой, 500 шо ду вай цу керста наха дой. ТӀаккха Нохчийчу цхьа хӀума дича, цуьнан цӀехь, цуьнан ша верг цӀера воккхуш аша хилча, и керста нах бахийша иштта цӀера, цара вай эзаршкахь дайина шуна дера. Масала, хӀинца хӀокху шолгӀачу тӀамехь цара яккхий тоьпаш тӀе а йиттина, вай я 40 000 бер дийна шуна, бер. Ас ца дуьйцу зударий, кхидӀа берш, аьттина йолу гӀаланаш ца юьйцу, чӀир екха царна, СемаӀашкахь цара динарг, кхечу ярташкахь цара динарг, бераш дайар совнах хьал ихкина цара, хьал диттина цара. ТӀаккха и чӀир ницкъ цхьана нохчичунна бен хӀунда ца йоькъу аша? И чӀир гӀазкхичунна а екъа. Цо ма дайина дуккха а зударий, бераш, дуьххьарлера тӀамехь, дуьххьарлера тӀом нийса бара боху аша, масала, шолгӀаниг нийса бацара боху аша. Дика ду, и дуьххьарлера тӀамехь цара дайина долу берашна яккхий аша чӀир? Ма ца яккхий аша. Вай цӀера дахар, вай тӀаккха 1845 шарахь, 35 шарахь хьан сата ца соцуш тӀом ма хилла вай. Цу хенахь вай байина болу нохчашах яккхий аша чӀир? Маса нохчочух чӀир яккхий аша? Я ницкъ цхьана нохчичунна бен ца йоькъу аша, гӀазкхичун ма къинтӀера довлуш шу. Ткъа иза гӀазкхичун къинтӀера довлуш хилча, цу нохчашна хӀунда ца довлу шу къинтӀера? Ӏалалай олий гӀовгӀа йоккхий, неӀалташ кхайкхадеш, гергара нах ша берг цӀера боху аша. Вай дӀа и неӀалташ кхайкхош, и керте ваккха цӀера. И керте ваккха вай махкара ала. И чӀир массарна а екха цхьатерра, ницкъ шайн нохчашна а ца йоькъуш. Цундела гуш ду цигахь аша лелош йолу харцо, аша лелош долу зулам, шу нийса ца хилар, шу бусалба ца хилар, шу динера арадевлла хилар. Цундела шайн тоба де, шайн дахкалахь довла. Ца дахь тоба, дахкалахь ца довлахь, бусалба нах хьийза ма бе. Шаьш дуйнаш ду аша цигахь, лардийр ду хӀара хьукам, и хьукам, бакъонаш адамийн олий. ТӀаккха адамаш дац вуьйш, и цхьаболчеран шайн бакъонаш ларйо аша, амма нехан лар ма ца йо аша. Зудий, стаг, берий доцуш, атталла доьзалхо чохь йолу зуда ву тӀехь йийна меттигаш бу, легаш Ӏуьйцуш байина нах бу аша. Амма и санна тӀаккха керста нахана а екъийша и чӀир. Массарна а цхьатерра екха, шайн нохчичунна йоькъуш йолу чӀир. Цу бусалба дин дӀа а доккхуш, шен керста дин диъна волу стагана хӀунда ца йоькъу аша чӀир? Цундела нийсо и ю. ТӀаккха ницкъ цхьана нохчичунна екъар дац. Ткъа и нохчичо цхьаъ дичи, бехкаш шу бу, хӀунда аьлча аша човхоза, аша дог Ӏовша ца даза, аша новкъа ца даийтаза, аша нийса сийсаз ца вара жима стаг цигахь висна а вац. Цундела нехан бехк бан ма гӀерта, шадерриг аша дӀайиннарг ю аша хьалахьош ерг. ВаллахӀи, АллахӀ Дала дуьнен чохь а ю, эхарт дийнахь шуьга жоп доьхур ма ду. والله أعلم.